ASDC Bokajan District Committee Election Monitoring Cell Committee Formation for Difu Lok Sabha Constituency Amai Kapamanpon. Pininipain ko rahini Therea Chiklo Nong 22 Sarupathar Constituency ke parlo Sangti Hidi number Adorso along ASDC Bokajan District Committee Election Monitoring Cell Committee Formation for Difu Lok Sabha Constituency Amai Kapamanpon. Bangso Amai Chengche Aprang Komal Singh Biahin Pen Mai Chariponsi Mai Pangchengpon. Lason si Bangso Amayalong Daniel Teron KSA Jameson Timung Vidya Singh Tiso Tumpen Chenglok Penang An ke Thegiding Atum Chetong Dunsi Mayalong RDP Dun. Pini ke dat Bokajan District Committee Bokajan lang Chiking Pen Sarbinong Timung joint extended meeting lo. Lapen langsam joint extended meeting ke phake la non 2024 parliamentary election nelutum ASC party pen candidate ki toy dundu la bangso Jotson be pansi niltum ingwai lo apranga CM barim lase la bangso kapi haya pansi koson si kapai hai thegima pu la bangso campaign strategy tactics lai kadwe kaching wai ching sai pansi dak nelitum pini bangke meeting chi phalo dak bali water thongnok be school compound lo lase nelitum autonomous state isu nelitum kadwe ta chinilo baratum ta chinilo 1986 pelo nelitum bangso autonomous state ki hang pinian ta long lelang nelitum MOU ang dengan se wanun chotlang lasi nona du to nelitum autonomous state central government lapen state government pan koson se pressure tactics nelitum pressure ki pithegi mapu langso phansi labang so election bangke nelitum ke pathudun lo autonomous state movement anso se Delhi parliament along tame kapile thegi aphan langso phansi nelitum non parjatun lo renon nelitum isi alama bang nelitum kan ye kang tungdu labang ke opposition atum common candidate please take thedet lo lang so lama bang nele tum ajir ding ploipen congress tum manta chingwai lo APSLC tum manta chingwai lo tala tum krokri masi common candidate jong se place thik thep lote BJP aphan ka perem bi sungkrung sala tum common candidate place thik thedet lo posi congress tum ta krokre APSLC tum ta krokre posi nele tum mithang jungjunga candidate ta nele tum Jotson be aphan parchap tangkok lo lasi Radapan true nang lituma media true panel lasen litum pacini yang tum labangso APSLC lapen kongres atum common candidate ki kroy langsa puthak atong pan nonadu political punishment pina common candidate piasonte autonomous state isu angsong ponun elake kapre kalam seta BJP pan kaperem ke joy unut jingmati seta they refuse laisi alam lasi next alawang neliting ki pukang tungke 1960 9 lapen 72 ningkan la Assam kari organize sahut Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di masa opanta autonomous state nangi PG alam dulu central government dum isi proposal nang pilu seta APSLC lapen congress atum nang betrayed nang thukidet langso posi piniar ni anta Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di masa district ke Assam ang arlu sedunang koklu lapen papihublu hala bangso ningkan jongsi 69 pen 72 ningkan Ate 69 aningkan ke Assam within bracket la ke Meghalaya laso reorganize aningkan lo lape 1972 ke entire north east ke reorganize lo hala bangsa di hujong si APSLC pen congress atum radapan nang cobe bedet asonte piniarni ilitum ta bang akheson penangan kacing thur angdeng ilitum thekloi seta kacing thur ke aphialam lo nona bangke perpetual laso backwardness akai ki judun epin labang sa backwardness along si Karbi lapen di masa khay tu mangke tunang koklo lake congress SLC atum ki chokche apotlok lo laisi anpa raisi alam nele tum kani kang tunga bangke kidam tang last ningkan pho kidam tang ningkan pho bangke APSLC atum ke congress lapen BJP apan ke sorsa sedet si regional yan ASCC atum fansi sor savret laso bangke nelitum non election hotsi reply people aku rada pan ke tham tu kela takachu bayalam yo ASC atum ke netum panang sor savret pusil atum gitu seta alama bangke nelitum ke reply ki pichot alang litum nang ka sor support he langsung reply se nelitum ki pichot lapen BJP tu man nelitum pulo ye nang tum kedam tang batai free for election council election tame assembly election tame parliamentary election tame nang tum public meeting along ta neng jelo nang le tum written ta chipilo lapen latum election manifesto along ta
latum pulo ye Karbi Anglong lapan ensil sapan 2424 ya putake itum autonomous state putake itum deng ponji mate seriously anji pusi LK advenia sonsona monita ning jelo seta piniarni anta latum papleng pelang lase elu tumarani sihat Mars tarik kreni ani chief minister panel tum chitong dawlo langso aprang nel tum dak ke hai doktor tuliram rong hang penta council along nel tum chingwai atum ada pudak lo lase autonomous state abangke nang tu malam lo pusepu. The ball is now in the court of the BJP whether to implement Article 244A or not. Laki alang tu malong situ jo. Dulu lang soalam se BJP dengan ke nilitum ki pugang tu nilitum ke ngong ding lo implement je pansi. La se nona election nilitum pathu nang kok bang ke lo. Nilitum autonomous state further ke dam thegi apan lapen APSLC pen congress atum a common candidate credit langsa pot si nilitum ta thur lo lapen langsa ki thur bangke nilitum nona diu latum apan result people nangka sorsa ningkan phone nangka sorsa reply dan nilitum people lapen common candidate place take that apota mu vote ke yo arni ta paklang post langsa ni ke theklong le ji jog joy ke mati lasi June tarik clear ni ke result klang proport langsa ni theklong po langso ben apisi Romana mengi kuji common candidate place take that base rem det lu pu APSLC pen congress tum kaning ye bang ke lake alang tu malam lo he tani lu tum ke non thandak lo ke lasi indirectly abang ke common candidate place take hello pulote lake BJP pan ka pe haya kam se claim lo la pen lake komat se ke claim APSLC pen congress atum se ke claim lage neli tum ke ticket changon de ke Jotson be pan ticket pinon pu APSLC pan ilitum hang pipe mati Jotson be pan tiket pinon puke kongres pan nilitum pupe nilitum ki puke thornon kongres pe nang litum APSLC tum jai kathar bole tiket ta pinon jora mengleng bole tiket ta pinon nitum ke nang ni nitum nang support un po vote nang pidun chot po vote ki pidun ji awar saina nang pipe candidate chitang te ta kongres tum ta nitum ta thorwegi APSLC tum ta tiket long leta nitum ke ki thorlo puke non ke theklong po lase lahen lo rat phana message ke nilitum Jotson be pan toy dong lo lase nona dihu ASC candidate apan le vote piat non autonomous state king kamisi bak chior thegi apan lain lo tata kai si alam the non penan comment ki pitum do de kai Jotson be ke ha he mate la ke pathra gon cholo pula ke seman do comment ki pitum do so pathak na li ko pilo reply pi non APSLC a candidate GI Qatar ke ward commissioner and the claim long lelang forget about MLA or becoming MP. Jotson be ke seta once upon a time alang liya bang ke EM ta ningkan proxy ke claim bang lo. Lapen ke CM ta ningkan free ke claim bang lo. Hala se halang sa menit ke experience ave election rem de jipu bang ke nilitum ke theklong le. JI Qatar ke IAS officer ta hais ta langsa menit ke ward commissioner ta claim long lelang mati. Ente electoral politics ke experience ko narlo kedu. Pe hai malatum. Hai hello. Pen joira mingleng pandan nilitum ki pukang tungke alang li tak piniar ni si kongres pucot seta ningkan phoprang ta alang li BJP IMLA kali makalang te hala tuma image ke natsi tulo ta Jotson be ke 1986 pen SC claim lo piniar ni anta arve arni kisu ta chak senamut ningkan ingkora philo position long kedu noho party long ta damde pawara we tangka we ta duthip lain lo strength ante la se haipo lain lo tang tenang itu mahin per bang MP akile long ke haji funding ga tip nelitum neng chet hebino nelitum rap nelitum along do ningkan ingko rap pli nelitum along rap tum tanang udun depin pini tanang litum theklong lo nelitum daksi bokayana long se nelitum dak bali pathar along se nelitum joint extended meeting ki phalo lain lo nelitum aja kongke la se hypo nelitum rap tum hantal la se chuning relo vote nang pino nelitum All Party Hills Leader Conference APHLC atumpen 6 schedule awareness amai kapadupon. Nong 25 nilip MAC constituency ke parlo Sarihuti LP School Pathwa Klamalong pinithere po achikloni phai inkoira hiniarni. APHLC hinpen vote kerek amai kapaman pon. Bangso amaya long kachari pon. APHLC Sarihuti PS amai phu anan rong hang pensi mai chari pon lo. Bangso amaya long APHLC tiripia mai phu dunmai phu Rajas Tiso Kongchun Bang Sarkiri Rong Parlapen Lamjai Sarpo Angtong Intigathar Panong Phangcho Anpartame Nilip Along Kethegi Dinga Tumpen Chenglok Ronga Sarlapen Kibikiti Riso Ejang Ronga Radatum Chetongdun Mai Along Arsik Jikpen Kachethan Ponke Non Kevangji Jangmi Poachik Lunipai Inkoira Trok Arni District Ke Thoma Parman MP Kiligalong Jasemet
APHLC pen kachitoy dun je ai katharapan ong dunga vote pen kapahai dun jia phansi je than pon kadokawe bang pharuar mu atum pen chingki je than pon si me sen pen sai pachun po Nilipen Robinson Terang News Fast Karbi Anglong dak Sarihuti along etum mai thai si tame to prang ta bang bom lo ta pen dak chingki si than si ta mesen ta pen pin si tame ang thek ki mesik lang lo pen dak pini birta kalong protang te ke dam tang kapre ka song nong kwan ma ke don ki pini ke dak si ta bang so song se bot ki piji phan si pini ke dak na che to dun lo la si la ke si mesen ang thek lo la pen non nili tum jasemer pini dak rat pen ka che than ka chi mum ke la helo Karbi Anglong long ke ile tum election na hot vote jogdun po pulutang de kamat ha ke soni verlo e sona bangke pini konat si ke ke be kona mana so tum ka chepat tumma ha da se chepat tum dunji pulutang te laga thai do piklo BJP ma ke jogi Congress ma ke jogi Aam Aadmi Party ma jogi do ulang mate sita pini jong si pini ne li inoda Karbi lo inoda inglong solo apen li pini bo jogdun po pulutang te la pen ni li jong si matha Karbi ara tum inglong ratum kuna ke ching rumma pulutang te la ke APHLC asong panan verlo dah lo pini tundak je thanga simum ke la pendo thulang candidate do anda choma thailo omor sing ji so ke hai aphanda choma long tang lo council along ang hoi do boma huta choma long elo non pini alang li la long le pota ki pi thek theta pini ta koi ruilang a file ke pending posipulo koi ruilang la penan part amela highway towar la 4 lane pulo la towar pi towar ke the ke dam hut la rong rat malong le chiri kep chiri phlila tongpon phlin hotel hai along le nam PG pusi che chak lo boi phe ta pini ke hala long le hem putum komani ke achi tim long chot komani ka chi timanda le la poson ta do nasi la hai ke rat phanga chene gang thekela ka theklong pamela la pen la non e the bang la ka klar dak ka dog beto la ka theklong hur e mega thekno reng ak na cho bai lai ko pilo ke damtang PGR VGR phutha ka che songa hut omosing ji so ke hai rara thengno arjab lun reng ak kaddo ko bi phanga cho bai ko pilo sarthe phangcho long le long pen nili there po chiklo throxiar ni march throxiar ni eviction mate ka tharle cyclem vek ji pusilang ni chaklo sita damer lo ke jo throxiar ni eviction claim kre la pen chobai der lo ke sita kenep thu bang hela ka chobai bang phan kali kenep thu bang ke o nang tum chobai det la som ke chok chi pu ka ning je tum ka che song tum sin nang nep tu hala chobai der phan bang ke nep ne la si hala chobai der phan kang sai kumar lo la ke radan velo don tu radan velo kang sai la pen kang sai ta ka chi chok che theng ali vote pipi der helo kang sai lo na si non ke wang ji monang klang chi klo jang mi po chi klo april chi klo in kora throk arni hempen ke barote pini ke omor sing ki so ke hai phan kang sai lo la si vote ke pipi lo pura APHLC candidate jai ka tha sa phan vote pipi si pa hai nang pura helo kang sai lo omor sing ki so ke hai phan ke Mates Sarihuti di constituency long ini tum dak APHLC pen 6 schedule awareness program pen dolo lapen abang so unahut dak ini tum kedamtang rang plup dak lang propria pia salong kedamtang BJP pen Congress apan vote kipi 14 jirdoan setame pinian bangke APHLC nong bang jaw athe ningkan phong bong BJP tum rada phan kapachubai lapen kecak thabalam pini ratum theklong lo chini lo lasi none prang ke bang jilangana bangke la dak Sarihuti chot kali lapan borpung lapan gerak tarapung pen cenglok la bangso hawar aloke BJP atum bangke wang tanang nilu athe lang itum rada phan pachubaya lu lapan ningkan kohan nelang itum ladak arada atum kiduki sung alam pini ani BJP atum council atum anu chewarve towar ave me lang ave ladak lapen barkhalu pulodang te chehla tu nei school du ne somaratum lang phan pet side dak la ponglang soroi asi dak dolong salam pi ta hot towar salam pi pu bangka election tinta elitum CM galam athilo ga dang chuno seta election julu pulotang te lage kapachu baya lam si mante te lasi Sarihuti la dak ni li baha marlo Sarihuti ha warlong ke dora ta tumana bangke none phong bangke BJP atum la dak wang sitali nang long delo la dak la pen ke non elitum sar jai ka thar la dak Sarihuti ha war alang li dan kan phong bong batai ko ani wang edlo dagarat pan awareness pia lo lapen kala cherok tok awareness ki pia juni se pini radatum constitution alam kaching thur nang jalam kadok be methanga cha kong lang rights alam chi chini si pini APHLC nong nang chi bin lo tang te BJP long ke do ke dam tang ningkan pho MP Horen Singh be hai det pen batai ko anu dak Sarihuti long ke bangke akeng pak batai ko anu na chi bi ke MP development fund pen dak towar salam pilo mante arjume me alam no dak Sarihuti aratum school ave hospital ave ke dam ke bang ke duki sung ke so gyuni ke che ponone lahai lam chi matha dam lo ma BJP atum council ka chari atum lapen MP
hodan sing de lasi non MP non ke manji bang omor sing tiso same sari huti bang bang mata bang penang lapan dakara tu chini ne alang lipan ke lalu lasi la non prangki bang jilangan bang ke dak nili baha constituency mata dak sari huti arlok pen bang area pen bang ke APHLC mata jai ka thara phan vote pc non asuri hini rang kora pli pen bang ke ilitum asar jai ka thar phan ka pahaji phan se dak chichak khudlo ini mas joining long ini lah bangsa mai long kupene mas joining mate kape party pana gejano sona do masa la ke damtang an ke PHLC si ke ong lo la pen la BJP la pen Congress long ke damtang ka cerap dum tuman setame pini da ka bangke nang dun lab lo itum bangkon banga pai pini da kape party ke damtang Congress la pen BJP long penangan bang baru sih se tum dolang la da la tum bangke pini dak theklong lorje theklong lo la tuman setame la da nang dun thulab lo la pini mai sonak thak la dak nile balong kape long tana tum kidam ji phan si kondo ma dak ilitum non inkora troka bangke tarapung mate taraji ha barlong masil itum dak mass joining mate awareness program do pon apa dak PS ini do taraji long la PS ini long setame BJP la pen Congress ta pen kaprek political party don setame APHLC bang lapo la pen sona thasi taring kora troxi setame dak korkan thi la pen nilip constituency hini chalang rapet pen dak borpung long ilitum dak mass joining mate kaprek awareness program teng pon ilitum la 100 setame BJP tum mangge ningbe pen masil la tum rong lu thiji ini tum chini laka don nam se ke ther ke hab dam dopo dunri pu dopo sida none phong mangge rat aphan alang tum bacho bayune lapan khang une lo la mangge Kiduk kelak arara phan ki jum naita chiri kep longlia pata Karbi Anglong Autonomous Council pen ki PHG aphan kat sa hamphanga songatum pinpura lu kapajirda non MP election aprang election manifesto along tribal belt and block under chapter 10 of ALRR 1886 arona tengpen kiduk kelak Karbi Anglong arara phan adon tin ki jum naita chiri kep longlia pata piponangji hong pen kibang beha bepar ki claim amen pen Karbi Anglong ri arlu kidu ke be ke chia so atuma phan aron re pen longlia pata kachipa long la pen ki pikang hua tuma phan pang taxi section 161 chapter 10 Assam Land and Revenue Regulations Law 1886 aron kapinchong ateng pen kangsai kapasodak jila pen VGR along lialon aron re pen kedo atum arideng along kedo longlia pata hei hui ing thanang ji pusi jongdun si hereni phai inquiry isiarni is Karbi Anglong BJP a president Roland Killing aphan Karbi Anglong Territorial Social Security Association matekat sa hamphanga songatum jetong damsi koson si inglong asu mate inglong rat atum joy kipen longlia pata kachepalong thekji bangso aputhak chingki chingwai tekangsi kimanga sondoan election manifesto along kithapon edji aphan pinpur alu ipak pajirdamsi pusikat sa asonga mai phu Samson Inkipen ningjepo am ke pajira long nilituma demands bangela hello according to the provision for tribal belts and blocks under chapter 10 of ALRR 1886 KAC must provide land patas to each household BPL families of Karbi Anglong. Gov or KAC circular must notice land regulation and act in every circle office according to Gov's gadget. Lapen ke point number 3. Stop illegal land patas issued to non-tribal by Gov officer KAC according to the rules under the provision of section 161 of the chapter 10 of the Assam Land and Revenue Regulation Law 1886. Number 4. Bribe officer or estate land mafia should be punished according to the laws. Eject of VGR, illegal encroachers, unsettled land, annual pata or periodic pata under section 165 chapter 10 of ALRR 1886. upcoming election